adi gihap ako han amon tarungan. Ngan yana, magkikiwa ako kay dagko na kasi an mga banwa didi han amon tarungan. So, makikita niyo ha akon likod nga adi na an mga dagko na nga banwa ngan natapos na gihap namon an iba nga kirion. So, yana, magkikiwa na ako para mahuman na namon. So, let's go, mga kawaraynon! So, amo ngay-an ini, mga kawaraynon, tara kay dagko na an mga banwa didi han amon uma, akon la anay ginkiw-an kay dugang magturok an amon bag-o nga tanom nga tarong kon diri namon hiya hawanan. Ngan, ako la anay ngay-an, mga kawaraynon, an nagdalos kay adto pa man hi Papa nalilibang han iya iba nga trabahoon. An makuri la, mga kawaraynon, han pagdadalos kay damo adton tubak, adaw kay makakatulan gad bagan hiya. Aw. Charot. Naalala tuloy. Charis. Balitaw amo ngay-an ini makuri. Kay makatul kasi ha kamot ngan ha tiil, amo an makuri han pagdadalos kon damo adton mga tubak. So, amo ngay-an adto, mga kawaraynon, waray gihap maghihag, umabot nak bugto kay magsasaribo kuno kami instead an pagdadalos kay kinahanglan kuno nga saribuhan an amon tanom kay adi kasi kasisirak hin duro. Dara kay harayo an tubig, ginmomotor na la han akon bugto para diri gihap hi Papa mag-alog. Salit, maupay na la iton sugad, pero danay pagkawaray hiya ngada ha balay, hi Papa na gud la an nag-aalog. Salit, duro kasakripisyado an amon pagtinanom hin tarong dara kay mahuraw iton panahon. Amo ton pagkawaray ak klase, ginbubuligan ko na la hiya para di gud hiya maglinangan ngan para gihap ako makabulig. So, amo la ngay-an adto, mga kawaraynon. Comment, like, and share, and pa-follow na la po. Damo nga salamat. Bye-bye!